Fottí zonottú guccá uçé de éngila ekkán hotá loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hás gorí onoráttu bídiyo fura saggúa saibó, tarfor kissú buzí faribá. Agottú yián tóu bídiyo di, bídiyo só, tarfor aññí onoráre kissú hotá hoiyúm. Beri átot dóri dóri hañçer de. Onoráttu hoctó no laiyum dekí. Ar hoibar moton kissú nái. Aññí bídiyo dekí bóutkún, bóutkún aññí sokor faní dóri rakí no fari. E manúic gún dekíyore. Onoráre ar ki hoitám? Ar hoibar moton ar kissú nái, ar mukódi báca nái. Onorá cúdu monozuk di bídiyo soón. Onoráttu maya no lage? Maya lage né manúic gúre dekíle? Ede, fam mazé de, beri, beri hoó de na, beri bandí di, beri átot dóri dóri hañçer de. Onoráttu hoctó no laiyum dekí, e? Tarforó uggúa manúic hotó Allah wala óile ebong Allah biccací óile manúic íba eki átor mazé tosbí loiyé beriye dóijje. Tarforó mukór mazé háñci, háñci sári no de. Karon Allah Allah manúic ekkána, zotói tarár uddí zor tufan aiyók na keno, tarár mukót sob somoi háñci tákibo. Sókur faní aicto no. Tobe tarár kissú Allah bálobacár manúic pitibit sictí gorí diyé. Tarár sókur faní egún tarár bálobacár manúice zaribo de, félibo de sókur faní egún. Kintu tará félto no. Asóle bái, ar hoibar moton kissú nái. Onorá soón bídiyo gán. Aññí bídiyo dekí bóutkún, bóutkún aññí sokor faní dóri rakí no fari. E manúic gún dekíyore. Tóile onorá bídiyo saiyó né, hás gorí aññí onorá bídiyo saiyóre onorá kissú hál hál iyót buzí faijjó né. Ibá uggúa zibá yián tóu uggúa maiyafua dahá giyé, ibá óilde uggúa Bangladecór nagorik, e decóttiya, Bangladecóttiya. Tóile ibáttu kiyólla engorí hañda forer, engorí kiyólla koumoré buzá forer? Hás gorí Islam dórmor than asé de yíanolla musolman kantri, musolman hísabe, Islam dórmo hísabe maiyafua ibáttun onlainor maiddóme hotá iín hoó foredde. Tóile ibáre boóut dhoilla bodhoilla maincé sinó hás gorí. Tóile honó maiyafua ibálla aññí loi honó foriso nái, aññí ibálla honó hotábattári honódin nóhoi. Ibáre ar aññí noó siní. Onorá boóut dhoilla bodhoilla báiyainde sinó de asé. Tóile báfi soó, aziya uggúa Bangladecór zobinor, Bangladecítta ói baade aziya Arkan Rohingya Salvation Armyr commander zibá Háfez Ataullah sáb asé, Abu Ammar Jununi Hafizullah, híballa aziya húngila gorí hañder deikkó né onorá. Hére afsús. Añára Rohingya ói baade añára ki gorídde? Só aziya uggúa Bangladecór nagorik ói baade engila gorí ocánti zahér gorédde. Hás gorí mor báiyain, bídiyo bec bec gorí cíyar diba, bídiyo zaga zaga foóñse. Karon uggúa Bangladecór nagorik ói baade, Bangladecítta ói baade, Bangladecór zonogon ói baade, Bangladecítta ói baade, só, dhoilla bodhoilla báfa sinta gorá foribó. Aziya bíyolla, laikolla bídiyo banadde no, nizor koumolla, nizor Islam dórmolla hoiyóre Bangladecór bóini báiye bídiyo banaiyé dé. Fottí zon zone bídiyo cíyar diba.